Wel, na chi olygfa, pencampwriaeth y tîm o 5 i'r gwartheg godro. Mae'r lle yn orlawn, mae pawb eisiau gwybod pwy sy'n mynd i fynd â hi, a Meirig James y beirniad wedi cael tipyn o hwysad fan hyn, yn mynd o gwmpas i waith. David Jones o Lan Rhaeadr a Gwen Jones o Llanfechell yn gwmni fi. Mae wedi gwneud gwaith da, ond mae yna benderfyniad mawr dy gei wneud nawr yn does? Oes. Ni ddim yn licio fod yn isgidio fo'n gwneud penderfyniad yma. Mae'r beirniad wedi gafel yn y meicroffon, a dewch ni wrando ar ei sylwadau fe felly. As I judge my last class here at the Royal Welsh today, may I once again thank the Royal Welsh Agricultural Society for the honour and privilege of judging these 3 very prestigious interbreed dairy classes here at the 100th show at Llanelwydd this year. My winning team of 5, and I'll be quite honest with you, it's a fairly comfortable winner. Very, very seldom have I seen 5 cows that are so balanced, so correct. They have that balance between dairy strength and power. They have tremendous depth of bodies, angularities, legs and feet and mammary systems. And in my view today, they're fairly comfortable winners, and they are the Holsteins. I come to the reserve, perhaps not quite as easy as the champion, but when I look at correctness, balance, udders, teat placement, and everything else, I've little hesitation in placing the jerseys as reserve. They are just a little more correct in the teat placement and just that little balance throughout than the other 3 teams. But congratulations to all exhibitors, and diolch yn fawr iawn i'r gymdeithas unwaith y rhagor. Thank you, Meirig. Thank you very much, Meirig. A dyna ni te, yr un drefn a llyneddiw i yma yn y tîm o 5, yr Holsteins yn mynd â hi a'r gilwobr yn mynd i'r jersey. Yn 2017 fel arall rownd ydi. Ond mae rhaid dweud, mae'r Holsteins yn heiddi i lle ar y brig. Fel wedodd y beirniad Meirig James, dwi ddim wedi gweld cystal 5 gyda'i gilydd ers blynyddoedd lawer, Gwen. Fyddi ti'n cytuno fo'i sylwadau fe? Na, maen nhw'n tîm anhygoel, y 5 ohonyn nhw. Maen nhw'n sefyll allan yn ganol y ring ma, maen nhw'n cerdded o gwmpas. Beth a tîm, really, a maen nhw'n just edrych yn briliant fo'i gilydd, so maen nhw'n hollol heiddi fo yn dyn. A David, welon ni gryfder y dosbarthiadau ddoi yn do efo rhai o ddilloia am yr ail dro, yr heffrod, a'r gwartheg trydydd 4 llo ag ati. Mi oedd y safon drwyddi draw yn uchel tu hwn. Sim rhyfedd bod nhw 5 mor dda. Oedd safon yr Holsteins ddoe yn anhygoel. Dwi'n wedi weld sioe o'r fath estalwm ac bob un wedi dod allan fel unigolyn ddoe yn ennill y dosbarthiadau. Ond heddiw yn dod at ei gilydd i ffurfio'r tîm o 5 yma ac dyma chi dîm o 5 anifel anhygoel yn cynrychiol i'r bryd Holstein i'r dim. Yn union, a wedon ni'n gynharach yn dod bod y jerseys wedi cael sioe reit siomedig a gweud y gwir tad nawr. Wedi wedi cael y gilwobr na y prif bencampwriaethau, ond maen nhw wedi cael y gilwobr yn fan hyn ac yn heiddiannol iawn hefyd, Gwen. Yndi, maen nhw'n heiddi fo. Mae pawb yn gweithio'n galed ddod i'r sioe, so mae pawb yn heiddi gadael wedi cael rhyw fath o chwyddiant a maen nhw'n heiddi fo, yndi. A fel i ni wedi sôn, mae e'n fryd wyt ti'n nabod ac ydy di'n hynod o falch hefyd o weld y jerseys yn dod i'r brig. Dwi yn abod pawb sy'n dangos na dwi yn ofnadwy o falch drostan nhw, ynddo. Gwartheg rhagorol yn fyny hefyd. A dyna ni te, pencampwriaeth, y tîm o 5 yn mynd i'r Holsteins. Meirig James y beirniad yn llongyfarch nhw'n unigol, wedi gwneud gwaith ardderchog. A ga i ddiolch i chi'ch 2 am ddod ata i fan hyn. Pob lwc i ti fori, Gwen, yn pencampwriaeth ac chystadlaethau'r trinwyr ifanc. Fyddi di, David, yma fori hefyd yn gwylio ac yn mwynhau'r sioe? Na, adre hynna i fi, Berig. Nôl i'r parlwr? Nôl i'r parlwr fore fori, ie. Ac yn parhau i ganu hefyd yn dwyt yn gampus. Yn Llundain ar hyn o bryd? Ynddo, fo'n Llundain oedd adre dros yr ha, ond yn ymarfer rwan i gystadlu yn Steddfod Llanrwst dechrau mis Awst. Wel, pob lwc i ti gyda'r canu yna yn Llanrwst. Edrych ar ôl y llais. Ac diolch yn fawr iawn i'r 2 o'na chi. Mae wedi bod yn hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch yn fawr. A dyma'r tîm buddigol, yr Holsteins, a mi ai at y beirniad y gyda Meirig James. Meirig, llongyfarchiadau ar eich gwaith. Mae rhaid i fi weid, gwaith ardderchog. Wedi mwynhau? Wedi mwynhau yn fawr iawn. Ac mwyaf gyd oedd y gystadleuaeth yn mynd ymlaen, fi'n credu bod fi'n mwynhau mwy o get, bach o nyrs fod y dechrau. Cos dim bob dydd mae dyn yn cael beirniadu yn y sioe Frenhinol o Cymru, yn y sioe gorau sydd gyda ni'n y wlad, ac mwynhau yn fawr iawn. Braint enfawr yn y ganfed sioe a'r tîm yma'n rhagori. A bod yn onest, oedd y tîm yna'n sefyll allan.
Fi'n credu bydd e'n anodd iawn i gael gafel mewn 5 uwch, oedd yn cydbwyso mor dda, ac hefyd yn dda, wartheg arbennig fel unigolion, a cydbwyso. Mae'n anodd iawn, ond mae tîm hyn rwy'n credu un o'r tîm o 5 gorau sydd wedi ennill yma yn Llanelwedd eriod, a bod yn onest. Hefyd ar ran gweddill y tîm, gair bach sydyn am y llwyddiant i chi wedi gael yn y sioe lenni? Wedi bod sioe i gofio, mae'r hael wedi trino lawr yna ni, a mae wedi bod sioe i gofio a 100 mlynedd sydd wedi bod a bwytho 100 mlynedd sydd dod. Llongyfarchiadau mor iawn. Congratulations to you all as a breed. Fi'n gwybod bod hi'n boeth iawn, felly chi eisiau mynd ar gwartheg am yn ôl, ond llongyfarchiadau da iawn wir.